jsme vám přišli sem zaspívat a zahrát jednu skladbu vlastně od kapely Bad Boys Blue. Přišli jsme to rozbalit do X Factoru a vyhrát třeba i 5 milionů. Je, pozor! To mi zastavil dých teraz. Takový antre tady nikdo neměl. No. Ešte to lepia s páskou, ježíš. To je už riadne. Ježíš, Bad Luck Boys Blue, tyva. Mne to tak vyzerá, že to keď do toho zavalí nejaký akord, tak to spadne tiež. And take me as your lover and your man. Pretty young girl of my mind. I will wish you to be mine. Whoa, whoa, girl, you're no child anymore. No child anymore. Pretty young girl of my mind. I'm my mind. Pánové, vaše velká výhoda je ta, že to snad už horší být nemůže, jo. Mám takový pocit, pánové, že to nejzajímavější jsme už viděli. A to bylo, když vám spadly klávesy. Naschle. Moment, ještě jsme s váma neskončili. Ale tuším, že ešte chceli povedať nejaké nechce, finálne, nechce. lebo oni majú tú kategóriu, že oni majú najskôr že hodnotenie a potom majú hlasovanie. Bez toho hlasovania ešte stále neviete, či ste nepostúpili. Nechce. Ale vieš, Chceš hodnej, ne? Díky. ale vy ešte reálne máte šancu postúpiť ďalej. Nechce. Odchod ze scény se vším všude. Takový hezký člověk a takhle odejde ze scény. Nebude se s nima bavit. Neodpovídám na podmínky. Tak to celkom nevyšlo, dúfajme, že ďalšia skupina si bude s porotou rozumieť lepšie.